Аԥсны амшыни ашьхақәеи рыбжьара иахьышьҭоу аҳауа аҭагылазаашьагьы ианыруеит. Амшын аҿықәан аҳауа цәаакуп, исубтропикатәуп. Иҳаҩсыз амза аҳауатә уаргьала аныԥшуан, уи еиуеиԥшым ашәарҭара зцу аԥсабаратә феноменқәа рыҿиара иацхраауеит. Аԥсабара амчра, аҳауатә циркулиациа ҟазшьарбагас иамоу, ишԥаиныԥшуеи ауаҩы, ихы шԥацәихьчаша, аӡхыҵрақәа абна ахшьаара ирыхҟьеит ҳәа агәаанагара иақәшаҳаҭума аекологцәа, амшын иазааигәаны аргыларақәа рацәахо? Иабанӡаныруеи ҳтәыла ари аԥсабаратә цәырҵра, иарбан глобалтә процессқәа изыхҟьо? Абарҭқәа зегьы иахьатәи адырраҭараҿы ҳазааҭгылоит. Азеижәтәи ашәышықәсазы Аԥсны аҳауа зынӡа даҽакын. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа ҳтәылаҿы еиҳа-еиҳа иԥхаррахо иалагеит. Аԥсны аҵакыра дгьыл аладантә аҩада ишьҭоуп, убри алагьы араҟа аҳауа ацәаакыра еснагь иҳаракуп, ашоурақәа шааҟалалак ӷәӷәала иуныԥшуеит. Асовет мчра анышьақәгылаз ижәдыруеит Аԥсны акырӡа хыԥхьаӡара, ишышәҳәаз еиԥш, ирацәан, 35 станциа ахьыҟаз, иахьа ԥшьба заҵәыкоуп иҳамоу, аха иара астанциақәагьы абри ижәбо еиԥш автоматикатә станциақәа роуп. Ари иаанагоит абри аҳауа аиҭакрақәа узырбо адатчикқәа рыла еиқәыршәоуп. Уи ауаҩы изыҳәан даараӡа иус аман, аспециалист изыҳәан армариоит ҳәара аҭахӡам. Аха абарҭ астанциақәагьы иара аҳауаҿы аиҭакрақәа аныҟоу, иҟалоит убыс аинформациа анацәыӡуа. Убри азы абра ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы аус руеит аҭыԥҳацәа, есхымш еимырдоит, сааҭла рус ҟарҵоит, есхсааҭк ари аҳауа агәаҭара азоуп амҩаԥысра изыбзоуроу. Аҳауа аиҭакра азыҳәан есфсааҭкгьы азхоит уахыки-ҽнаки рыбжьара. Убри азы ара арҭ рхыԥхьаӡара ахьмаҷу азыҳәан ижәдыруеит, ҳусгьы даараӡа аџьабаа ацуп, аматематикатә модельқәа рылоуп иахьа ҳаԥсы злаҭоу, абри агәаҭарақәа иҳамоу рыҟаҵараҿы ҳхы иаҳархәо. Уи нас жәабжьаратәи ԥышәоуп ҳәара аҭахума, аха шаҟа ирацәоу абарҭ, убриаҟара ҳгәаҭарақәагьы иаҳагьы ишьақәырӷәӷәаны, иаҳагьы ииашахоит. Абри уажәы ижәбо Садкомер Третьякова ҳәа изышьҭоу аибыҭоуп. Ари амаруга ҳхы иаҳархәоит аҳауатә лашәшәақәа илеиуа рхыԥхьаӡара агәаҭараҿы. Аԥша анасуа иаԥырхага ҟанамҵарц азы абас еиԥш аибыҭа ҳнапала иҟаҳҵазоуп. Абра апрофессор ихьӡ сымҳәар залшаӡом, зџьабаа ду Егба Енварбеи Али-иԥа. Нас убри ибзоурала абас еиԥш аибыҭақәа ҟаҳҵеит. Аҳауатә лашәшәақәа анлеиуа, убырҭгьы реизгара азыҳәан ҳхы иаҳархәо, асаркьа иалхуп иара. Литрак еиҳаны убырҭ анлеилак, алабораториаҿы ирыҭаны, иҟоу, иалоу иара аҳауа ахимиатә компонентқәа абри ақәа илеиз ала абас еиҿыбааны, абас агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит 2002 шықәса инаркны. Абас еиԥш иҟоу астанциақәа иарбан ҭыԥқәоу, раионқәоу ихьықәгылоу агәаҭарақәа ахьымҩаԥысуа? Ааи, нас ҳахьыҟоу усгьы ижәдыруеит, Маиак аҳабла аҿоуп, аинститут аекологиаҿы иҟоуп, иара убасгьы иҟоуп Риҵа аӡиаҵәа аҿы, иҟоуп аҳаԥы Новый Афон аҿы иқәгылоуп, иара убасгьы Тҟәарчал иаҳзықәгылоуп. Еиҳараӡак абарҭ рықәгыларагьы аҭыԥқәагьы иахьалаҳхыз ауаҩы аԥырхага ахьаимҭоз аҭыԥқәа алхны иҟаҳҵеит, аха хымԥадатәиуп, ижәдыруеит, Гагра ақалақь аҿы иҳамаӡам астанциа, иҳамаӡам Очамчыра, ааигәа нас ақәыршыҩқәа аԥхасҭа ирынаҭаз жәдыруеит, Тҟәарчал иҳамоу аибыҭа абас еиԥш автоматикатә станциа абзоурала иахьа исҳәар сылшоит шаҟа ақәа ҳзауз. 395 миллиметр ҳзауит, ари рекордк аҳасабала Аԥсны азы иҟалаз усхеит ҳәара аҭахума, аԥхасҭагьы даараӡа ауааԥсыра ирынаҭеит. Афинанстә цхыраагӡада инарҵауланы аус нагӡатәқәа рымҩаԥгара даара ицәгьоуп, иҟоуп ахимиатә анализ ахьыҟаҵатәу, аҳауа даара аҽаԥсахит, уи хылаԥшра аҭалатәуп. Абразиатә процессқәа иахьа актуалра рымоуп Аԥсны азы, лҳәеит аҵарауаҩ. Шәҟәы ҩны ишьҭоуп, ҳара аимадара ҳабжьоуп Урыстәыла еиҳараӡак иҟоу аспециалистцәеи ҳареи. Севастополь ақалақь аҿы дҳамоуп аҩыза бзиа, абас нас уатәи ақалақь аҿы еиҳабу аҳауа гәаҭараҿы знапы алаку, нас, аспециалист, убырҭ реибыҭа, амшын ацәқәырԥақәа, амшын аӡы аԥхара уҳәа убасгьы апараметрқәа, иара убасгьы аҳауа аԥхареи, нас абри агазтә компонентқәа, иахьа ихымԥадатәиу усуп убырҭгьы ргәаҭара, избан акәзар, аҳауа аԥхара ашьҭыҵра иазыхиоу еиҳараӡак убырҭ роуп азыҳәан, убырҭ астанциа иахьа иаҳзааргартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп, аха ауафахәы ҳамаӡам. Убри азы аҳәынҭқарра аҟны ацхыраара ҳрыҳәоит, абри абас еиԥш астанциа иҳаур, иара амшын агәаҭаразгьы даараӡа ҳус армарион, аҳауа агәаҭараҿгьы ҳәара аҭахума ҳус армарион. Аԥсабара ацәырҵрақәа еснагь иҟан, аха раԥхьатәи аамҭақәа рзы ауаа ирдыруаз ахьҭеи ашоуреи рҽыԥсахрақәа рымацара ракәын. Аха маҷ-маҷ иаларгало иалагеит аҳауа злагәарҭаша амаругақәагьы. Иахьатәи аамҭазы атехника акырӡа ԥхьаҟа ицеит. Аҳауа гәаҭаҩцәа аԥсабараҿ иҟало аиҭакрақәа иаразнак игәарҭартә, анаҩсан ауаа ирарҳәартә еиԥш алшара рымоуп. Аԥсны аҳауа аҽеиҭакра иҟало инарҭбааны аҭҵаара аҭахуп, уи бжьажьны иҳамоуп. Аха егьа ус иҟазаргьы, аҳауагәаҭаҩцәа рус иахьынӡазалшо инарыгӡоит. Дара аҳауа аҭагылазаашьа инаваргылан иҭырҵаауеит амшын аӡқәа рҭагылазаашьагьы. Амаругала ҳара игәаҳҭоит сааҭла, иара иамоуп аҳауагәаҭаратә сааҭқәа, аҳауа ԥхарра иааҵо, иара убасгьы аҳауа қәыӷәӷәареи аҳауа цәаакыреи реиԥшымзаарагьы абри аибыҭала игәаҳҭоит. Ижәдыруеит, нас, асааҭқәа ртәы ҳҳәозар, ари асааҭ 6, 10, 12 рзы, есхсааҭк, аҵыхәтәантәи асааҭ уи уахынлатәи 12 сааҭуп. Апараметрқәа рыдагьы иҟоуп иҵегьы апараметрқәа, агәаҭарақәа абри аинститут аҿы имҩаԥаҳгоит. Аԥсуа иџьынџь зегьы анцәа идҳәалан, аҳауа аҭагылазаашьа, аӡы аҭагылазаашьа, аԥсабара аҿиара аума нцәахәык еиԥш иԥхьаӡан, ианакәзаалакгьы иҷыданы иазнеиуан, ирацәаны иҳамоуп жәлар разгәаҭарақәа амши аԥсабареи иадҳәаланы. Иахьатәи ауаҩы аԥсабара маҷк дацәыхҟьаны дыҟоуп. Ажәытәан еиҳараӡак аԥсуаа ахьықәынхозгьы рашьха ҭыԥқәа рҿы акәын, ижәдыруеит, амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы абри иеиуеиԥшым аҳауатә аилазаашьа ргәабзиара анырра анаҭон азыҳәан, иаҳа абри ашьха ҭыԥқәа иаҳа еиӷьаршьон. Ҳамч иаҳа иӷәӷәоушәа иаҳбоит аԥсабара аҵкьыс, убри азыҳәан аԥсабаратә доуҳамч иахьа еилызкаауа, зхаҿы иаазго маҷхеит. Ҳзаауа ҳасасцәагьы ҳара ҳҿырԥштәыган ҳрымазароуп. Ажәытәан ас еиԥш аԥшаласрақәа зынӡа имаҷын, ашьхан ауаҩы дынхозҭгьы ақәыршҩык леины иҩны геит, аҵлақәа хнажәжәеит аԥша, мамзаргьы адгьыл ҳәазара иахҟьаны иҩны ахы анаҭеит ҳәа ҳа иаҳмаҳацызт. Абри ажәытәантәи хымҩаԥгашьа ҟамлакәа аԥхьаҟа аҳауатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәалара атәы ҳалацәажәара зынӡа ииашахаӡом. Уи адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡатәу проблемоуп, иашоуп, аха ҳара Аԥсны шәаԥыџьаԥла ибеиоу шьхаҭыԥуп ари, убри азыҳәан аргыларақәа роума, нас амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы уагьы аилагарақәа ахьыҟоу аабоит, иаҳзырбогьы иара аԥсабаратә хҟаԥҟьақәа роуп, ижәдыруеит. Убри азы аԥхьаҟа абри аспециалистцәа алархәны ада, ари хымԥадатәи усуп. Аинвестпрограммақәа уаҩы дамеигәырӷьар залшаӡом, аха ҭыԥантәи специалистцәа ргәаанагара ахәыцрагьы аҭахуп. Сейчас мы находимся в лаборатории гидрометеорологического и экологического отдела Института экологии Академии наук Абхазии. С помощью наших приборов мы изучаем такие величины, как температуру воздуха, влажность воздуха, розу ветров, скорость ветра и силу ветра. С наших приборов выводятся данные на данный монитор. Мы можем наблюдать здесь розу ветров. На данный момент времени у нас скорость ветра 9,2 метра в секунду, направление северо-западное. Видим также температуру воздуха 25,9 градусов Цельсия. 75% относительная влажность, 762,4 миллиметра ртутного столба атмосферное давление. Все данные наших приборов фиксируются в журнале наблюдений и в таблицах метеорологических и гидрологических наблюдений, а также на нетбуке, с которого затем данные сбрасываются на компьютер в нашем отделе. Дальше происходит их архивация и также обработка в редакторе Excel, где мы выводим средние параметры, максимальные, минимальные, и можем уже анализировать данные, полученные с наших приборов. 1911 шықәса рзыҳәаны илеиз ас ду, Диоскуриада амшын аҵаҟа иҟоу, урҭгьы аглобалтә цәырҵрақәа ирыхҟьаны имҩаԥысит. Аԥсны ари адоуҳамч ду зҵоу ҳәынҭқарроуп. Ара еиҳараӡак адоуҳамч ахьаабо иара ашьха ҭыԥқәа рҿоуп, амшын иаԥну адгьылқәа рҿы. Ахаангьы ара ижәдыруеит, имҩаԥысуан иара аԥсабаратә цәырҵрақәа, рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷын, аха ҳәара аҭахума, иаабоит, иара Алықьса Гогәуа иҿгьы иҟоуп аҩымҭа 1911 шықәса рзы ас ду алеира, акыргьы ишьҭан. Иара убасгьы нас хыхь иазгәашәҭеит аҭыԥ аанызкыло иахьа аҭоурых адаҟьақәа рҿы ахҭысқәа, убырҭ рхыԥхьаӡара ишгәашәҭаз еиԥш имаҷуп. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы иаабоит хыԥхьаӡарала ишырацәахаз абри аԥсабаратә хкаԥҟьақәа иаабо. Изыхҟьо абри ауаҩытәыҩса иахьа ихымҩаԥгашьа аԥсабараҿы. Ашьха дыҟоума, иара амшын иаԥну адгьылқәа рҿы дықәаарыхуама, абра ихы даара дазхәыцны, иара илшо маҷӡам уи иара аԥсабараҿы, аха аԥсабара амчи ауаҩы имчи зынӡа еиԥшӡам, уи зегьы аҳәынҭқарра дуқәа рҿгьы иаабоит, абри аӡхыҵрақәа, аԥшаласрақәа аныҟоу ауаҩы дшымчыдоу. Абра ҳахьыҟоу аинститут аҿы имҩаԥаҳго ҳаҭҵаарақәа рыла алкаа ҟасҵар сылшоит иахьа ишаабо Аԥсны рхыԥхьаӡара шырацәахаз абри аӡхыҵрақәа, аӡиасқәа рхыҵра, ақәыршыҩқәа рацәахеит ҳәара аҭахума, аҳауа ԥхара акырӡа ишьҭыҵит, иара аҳауа ԥхарагьы ашьҭыҵра аиԥшымзаара абоит ашықәс аҩныҵҟа. Нас мшаԥымза инаркны рџьықәреи еиларҵозҭгьы иахьа, ҳәара аҭахума, аԥхын мзақәа рзоуп алаҵара ианрылшо. Избанзар ирацәахеит ақәыршыҩқәа, ирацәахеит ари аамҭазы ауаҩы ихы иаирхәоз аибыҭақәа рхархәараҿы дымчыдахеит. Ахьшәашәара абри мшаԥымзеи лаҵарамзеи ирыҵалеит, аԥхын мзақәа инаркны ҭагалан мзақәа рҿы иаҳа аԥхарра аҵалеит. Жәлабжьаратәи проблемоуп Аԥсны мацара акәӡам. Аҳауа циркулиациа атәы ҳалацәажәозар, ҳәара аҭахума, ари даараӡа аиԥшымзаара аабоит Совет мчра иҟаз аан аинформациа, иахьатәи аинформациа еиҿырԥшны ҳалацәажәозар, избан акәзар, абри амшыни океанқәеи рӡыԥхара шьҭыҵит азыҳәан. Уажәы ҳара ҳамшын Еиқәа атәы ҳалацәажәозар, Аԥсны иаҵанакуа, абар, 1-1 бжаки аҟынӡа ишьҭыҵит, аҳауа ԥхарра 2 градуск аҟынӡа ишьҭыҵит, аклимат норма еиҿырԥшны ҳалацәажәозар. Убри азы иара иаауа аҳауа аԥхарра аҵазар, усҟан ара аӡын ишьақәгылоу ахьшәашәареи реиҿагылара иахҟьаны ақәыршыҩқәа леиуеит. Аԥхын еиҳараӡак аҳауа хьшәашәа аауазар, мамзаргьы иара аӡынгьы аҳауа хьшәашәа аауазар, аратәи аҳауа ԥхареи реиҿагылара, абриоуп ациркулиациа ҳәа ҳара ҳзышьҭоу, ахатә ҷыдарақәа амоуп. Уажәы Аԥсны азы иаҳҳәозар, еиҳараӡак абри аԥсабара хкаԥҟьақәа анырра ахьанаҭо иара аҳауатә циркулиациа еиҳараӡак абри аԥхын мзақәа рзоуп. Нас ааԥын мзеи ҭагалан актәи аҩбатәи амзақәа рзы еиҳараӡак. Аха ашықәсқәа рыҩныҵҟа иаҳҳәозар, уи нас инеиԥынкыланы ус иҟаӡам, аха арӷьыра. Нас даараӡа ирацәахеит абри ақәыршыҩқәа. Уи иаанагоит аклимат норма амза аҩныҵҟа еиҳап 100 инрацны миллиметр азгәаҭазар, иахьа илеиуеит 300-400 миллиметр аҟынӡа мызкы. Ааигәа иҟаз, нас, Тҟәарчал араион аҿы, Очамчыра араион аҿы уа иуеит аклимат норма еиҳаны ҩымз иаураны иҟаз ақәа уахыки-ҽнаки ала. Убриоуп абри нас аҳауатә циркулиациа ҳәа изышьҭоу. Иара ациркулиациа даара анырра анаҭоит абри аҳауа қәыӷәӷәара. Аҳауа қәыӷәӷәара акырӡа аҽеиҭанакит Аԥсны азы. Нас ус иҟазар, анкьа ашықәс аҩныҵҟьа маҷк ихалозар, нас ааԥын иҭагаланы иаҳа маҷк аиԥшымзаара ҳбозҭгьы, иахьа ашықәс аҩныҵҟьа даараӡа аиԥшымзаарақәа амоуп. Уи иаанагоит ашықәс аҩныҵҟьа ҳазыԥшызароуп абас еиԥш аԥсабаратә цәырҵрақәа уаҩы аԥырхага изҭо. Аҭахума, аԥсабара ауаҩы даҿагылоит ҳәа уи аҭоурых аҿы иамҳәаӡац, иду аҳәынҭқаррақәа, ацивилизациа ду змоугьы иахьа изаҿагылаӡом, уи иаабоит, аҿырԥштәқәа рацәоуп аӡхыҵрақәа раан, иара убасгьы аԥшаласрақәа раан, аха иҟоуп нас абри еиуеиԥшым аҳауа иҭакрақәа аныҟоу, иара асаммитқәа мҩаԥыргоит, аконвенциақәа мҩаԥыргоит, убра аспециалистцәа нас рхатә гәаанагарақәа анырҳәо, убыс еиԥш ирыдыркылоит ԥҟарак аҳасабала, абри аҳәынҭқаррақәа рҿы економика ԥырхага анамҭарц азыҳәан, аӡыршьҭрақәа рыцқьара азыҳәан, иара ақалақь иалсны ицо аӡмаҷқәа убырҭ рыҭҭәаара иаҳа ирацәоуп абри ақәыршыҩқәа анлеиуа азыҳәан, убри азы убырҭгьы ианаамҭоу, уажә Аԥсны азы исҳәозар, ааԥын, нас абри хәыжәкыра инаркны аӡын мзақәа рзы арыцқьарақәа иалагароуп, избанзар иҟоуп уа, нас, амшқәа аҳауатә лашәақәа анымлеиуоуп. Кәыдрытәи аиха аҟны илеиз амҭҟьа, Гагратәи араион аҿы аӡхыҵрақәа иҟалаз, Аҟәа иаҵанакуа араионқәа рҿы, убырҭқәа зегьы, нас, еилаҳкааит, ауаҩы аԥсабара анырра аиҭо амшын аҟәара иазааигәаны аргыларақәа андыргылалакгьы ԥырхага шарҭо, нырра шарҭо, аха иҟалап иара аԥсабара ахаҭагьы аҽарыцқьоит. Аԥсабараҿы шәышықәса рыҩныҵҟа иара шәышықәса ҳҭоуп аиҭакрақәа циклтә ҳасабала имҩаԥысуа. Уи абри авулканқәа рцәырҵра, нас иара аҳауа циркулиациа аҽаԥсахра, абарҭқәа зегьы иара аԥсабаратә ҟазшьагьы амамкәа ҟалашьа амаӡам. Локалтә аҳасабала абри ауаҩы аԥырхага ахьаиҭо аԥсабараҿы иаҳа аха ӷәӷәа анырра шанаҭоз зегьы иаабоит. Иара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәгьы ҳалацәажәозар, ҿырԥштәқәак ааҳгозар, уажәы Дагестан иҟалаз атәылаҿы ижәдыруеит, аҳәынҭқарраҿы аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны даараӡа ауаа аха ӷәӷәа рынаҭеит. Аԥсны иҟаӡам араионк ашықәс аҩныҵҟьа аԥырхага ахьанамҭо. Ашьха ҭыԥқәа ртәы ҳалацәажәозар, уагьы абри ақәыршыҩқәа рлеира иахҟьаны, еиуеиԥшым, нас урысшәа уҳәозар, осельқәа, зегьы еилыркаартә еиԥш исҳәоит, аӡымҭҟьа ҳәа ҳара ҳазышьҭоу, нас, убырҭгьы рацәахеит. Уи иаанагоит ашьхақәа рҿы абри абнақәа ихыхьшьаау, абылрақәа ирыхҟьама, ус иара ауаҩы ихҟьаны, нас иахьыԥҟьо, убра еиҭаҳатәуп аҵлақәа, убырҭ адгьыл дырӷәӷәароуп, адгьыл зырӷәӷәо ашәаԥыџь аԥа дацуп. Ашьхаҟны аргыларақәа иалацәажәоит лассы-лассы. Шәара аеколог, аклиматолог иаҳасабала шәышԥазнеиуа убри азҵаара? Аргыларақәа аармаҷны, иаҳа аԥсабара ҳацхраар, уаҵәтәи ҳԥеиԥш иаҳа еиӷьхоит. Ашьхарахь уажәы обиектқәа ургыларц азыҳәан абна ԥырхага аумҭар залшаӡом. Абнақәа инарыгӡо афункциа ауаҩы ирԥҳақәа инарыгӡоуп иҩныҵҟьа. Уи иаанагоит ахимиатә компонентқәа реилазаашьа аҽаԥсахуеит ҳәа, уи иаанагоит адгьыл ҳәазарақәа рацәахоит ҳәа, уи иаанагоит иара абри ашьха ианлеиуа ақәыршыҩқәа, иара амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿгьы ианлеиуа аӡқәа хымҵыр залшаӡом. Убри азы ари анырра анамҭатә ҳәа аеколог иаҳасабала акәымзаргьы, иара ус Аԥсны иқәынхо, Аԥсны аҭоурых бзианы издыруа ҳәа иаҳасабала иаҳҳәозаргьы, ҳәара аҭахума, ари даара ишәаны, изаны иҟаҵатәуп. Ҳазну аамҭазы адунеи иахьынӡанаӡааӡо иаҳбарц ҳалшоит еиҿагылоу аԥсабаратә цәырҵрақәа. Уи иаанаго џьара ашоура бааԥсуп, даҽаџьара амш цәгьақәа ыҟоуп. Амш зеиԥшрахо иацклаԥшуа аспециалистцәа ражәақәа рыла, ирацәоуп аҳауа аҭагылазаашьа анырра азҭо афакторқәа. Адырраҭара хыркәшо алкаақәа ҟаҳҵарц ҳалшоит, иааҳакәыршан иҟоу аԥсабараҿы ицәырҵуа апроблемақәа акырӡа рацәоуп, аха уахи-ҽни аԥсабара иадҳәалоу аҭҵаарақәа мҩаԥызго аспециалистцәа аусура иазыхиоуп. Аха убри аан иазгәаҭатәуп аҭҵааратә усура афинанстә цхыраара ада изышьақәгылом, убри ҳазхәыцып, адгыларагьы раҳҭап. Иааиуа ҳаиқәшәарақәа рҟынӡа, иахьазы абзиараз.